Hoy les voy a enseñar a hacer un monstruito de slime. Lo único que necesitamos pues es un slime, un marcador permanente, unas tijeritas, una tapita del tamaño que ustedes quieran y una copita, como pueden ver aquí. Y lo primero que vamos a hacer es coger nuestra copita y nuestras tijeras y abrirle una boquita. Esta boquita tiene que quedar circularcita y para que pueda salir el slime por ahí. Como pueden ver. Listo. Cuando ya lo tenemos algo así, vamos a dibujarle. Todavía no le dibujamos los ojitos. Como pueden ver, así nos va a ir quedando. Y ahora lo que vamos a hacer es tapar esta partecita. Sí, vamos a taparle esta partecita mientras metemos el slime. Lo que vamos a hacer es meterlo aquí. Meterlo aquí y así, para que nos vaya quedando así, como pueden ver, así nos quedó. Y ahora lo que vamos a hacer es, no necesitamos ni silicona ni nada para pegarlo, porque este va a pegarse solo con el slime. Y ahora lo que vamos a hacer es dibujarle los ojitos con el marcador. Puede ser como ustedes quieran. Yo lo voy a hacer ahí todo feito, pero si ustedes lo quieren hacer más lindo. Listo, así me quedó a mí. Y lo que vamos a hacer es hacerle como una boquita más lindita, porque esta está muy feita. Y así me quedó. Y ahora lo que vamos a hacer es colocarla aquí y bajar todo el slime. Y si quieren, échenle más slime al tarrito. Sí. Vamos a echarle más slime. Aquí tengo más. Vamos a echarle un poquito más. No tanto porque no creo que me quepa, entonces vamos a hacer así. Y vamos a ver si con este me cabe. Si con este me cabe, entonces lo dejo hasta ahí. Sí, entonces lo que vamos a hacer es mezclarlo bien. Como pueden ver, ya lo estoy mezclando bien. No importa si queda todo mezclado. Lo que vamos a hacer es meterlo aquí. Y... ¡ay! Se le salió la comidita. Listo. Cuando ya lo tenemos así, vamos a colocarle esta. A mí todavía no se me llena completamente, entonces vamos a echarle un poquito más de este slime. Y vamos a colocárselo aquí. Y ya. Y ahora vamos a colocarlo aquí. Y así nos queda. Miren cómo queda de lindito. Y vomita. Uy. Bueno, espero que les haya gustado este video. A mí me encantó cómo quedó mi monstruito. Y espero que a ustedes también les haya gustado. Y gracias por ver el video. Adiós.